ვარე, ჩქიმი ვერინ ჭარინ ჭკვაშა, მიორდინი მიჩქუთუ დო გოითირუკო მა სიჭკვაშა. გომორძგუა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტის ურჩქილეთ. ხელა დო კაობა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იშქირთ. ამდღანერ პროგრამას კინე მეჰმედალი ბარიშბეშლიწკუმა ვორეთ დო ართ დიდ ლაზიშე, ქაზიმ ქოიუნჯუშე ბრაგადანთ. ამდღანერი პროგრამი მეჰმედალი ბარიშბეშლიშ კალა ვორთუ ხოლო დო ართ დიდი ლაზიშენი, ქაზიმ ქოიუნჯუშენი ვისინაფამთ. ქუმოხვადუ თეშ ნამდა ჩქი მარგალეფს ვამიჩქუნა ბრელ მუთუნ ქაზიმიშე. ქაზიმიშენი ბოლი ვამიშქურანშკუ მარგალეფე. ჰაშო ქომოხვადუ, მეჰმედალი ქაზიმიშ მაჸალე რდუ, ჯიმა კოჩ რდუ დო თიშ ეუჯგუშ მითინ ვამაგორენა ქაზიმიშ გაჩინაფალო. მეჰმედალი ქაზიმიში მანებრა ორტუ დო აუდიენსიშკუნი მარგალეფე ქაზიმი ვოჩინაფამთ. დოგურაფუ ღურანდღაშაონია ვიტურთ მარგალურითე ჯუმა დო ამკულე ქაზიმიშენი თი დომიწვით. ბრაზილიური სერიალიში 20 წანა წოხლენი როლეფე მიიბირტე უშქურან მილეთი, მარგალეფეშენი ვისინაფამ დო ქაზიმი მიონ ვარ უშქურან, არძურ ნენა ქაზიმიშენი თი დომიწვით. იენი? აბა მუჭო, მორო, ჰუი ზღვაში ბერეფეში ჯინდო ისინაფამთაშა ნა გიწვით სტერი, ქაზიმიშ კალა ბოლი ვითანიში, თიმოთი ისტამბული ბოლი უნივერსიტეტა ორტუ, მათი ბოლი უნივერსიტეტა ვორტი. დო ბერაბერი ზუღაში ბერეფე დობკოდით, ბერაბერი 5 წანა ბერაბერი ფსკუდით ზუღაში ბერეფეში დოლოხენო. უკაჩხე გამავიკათით, მარა ხოლოთი მალე ვორტით ღურაშა, ჰიმუშენი ვორტი, ღურურტაშათი ჰიმუშ კალა ვორტი, ჰიმუში დუდი ბჭეშმუტი. ქაზიმი დიდო ინტერესანი ართ კოჩი ორტუ. ჰიმუში ჩონა დიდო მაღალა ორტუ. ჰიმუშ კალა ნა ითანიშუ იზრი, ჰიმუშენი მანებრაშკი მინდეი აჰისი აერტუ. თიშოა მუჭო გიწვა, კოჩეფეშ კალა, იზრიშ კალა დიდო კაი ისინაფამთუ, კოჩეფე დიდო კაი ოღოდამთუ. დო დიდო ნოსერი ართ კოჩი თი ორტუ. ხოპეშან, ლისეშა ხოპე იდუ დო ხოპეშან უჩალიშუ დერსანეშა ვარიდაშა, ბოლი უნივერსიტეტა კლიმუ, ჰამ დიდო ჩეთინია დუილა ორტუ იმ წანაფეშენი, ხოლოთი იშო. დო ქაზიმი მოზიღი დიდო აროფე რდუ. ჰიმ უნივერსიტეტა ვარ ოჩოდინუ, მუშენი ვარ ოჩოდინუ, თქუ ჩი, მა მოზიღი პარ. ნა ჯემოზუნ დულია მოზიღი ოხენუონ, თქუ დო ჰაშო დიდო ჩინობერი მაბირალე ნა იასეთუთი უშქურთუ ქაზიმი. მარა მუჭო გიწვა, ზუღაში ბერეპეშა ვაგამახტუკო, ჰამ ზუღაში ბერეფეში დუილა ვარ ოკოხუკო, დაჰა ლაზურიშენი, დაჰა როსი დუილაფე მახენანერტე იდეი ვიდუშუნა. მარა ხოლო ქაზიმი ვაღუღუკო ლაზური ნენაშენი, მარგალური ნენაშენი დიდო კაი დუილაფე ნა ასერტუ თი ქომიშქუნ აკალე. ჰაშო გიწვა. ჰა, ქაზიმი ხოფურინ, ხოპე დირინუ, ჰეკო ირდუ დო სკანი სტერი, შქიმი სტერი, ალაზი ჯუმა კოჩი ვარ. ლაზურიშ კალა თურქულითე, ჰემშინურითე, ქორთულითე, მარგალურითე დო უჩა ზუღაში ნენაფეთე ტრაღუდუმტუ ქაზიმი. ირ ნინათ ჸოროფას, ჯიმალობას დო ჰუმანურობას უბირდუ შურჩხონაფილ. სი მაჸალე მანებრამუში ორტი. ჰასტერი კოჩიში ჯუმალობა დო მანებრობა მუფერი ორტუ, ართი კართი მუჭო იჩინით? იფთი ქაზიმიში ჯუმალობა დიდო მაკომადენ დოგიწვა. როსი დიდო იაკინი მაჸალეფე ქომიჸონუნ. მარა ქაზიმი ჰიმუშ კალა ჩქვა, მუთხა, ჯუმალობა მიღურტე, იშო გიწუა. ჰიმუშ კალა ლორელ ჰარდი სტერი იჩინა ნამდა ლორელ ჰარდი, იმ ართანე მჩხუ კოჩი, ართანე მჩიფე კოჩი. ამა ჰინია თამი იერთე. ქაზიმიშ კალა თი მა იშო ვორტი. ჰიმ მჩიფე ვორტუ, მა მჩხუ ვორე, მარა ჰიმუშ კალა ხოლდი ჩქუ. ედო ამუთხა პეატი ამუთხა დომაღუდუკო, ჰიმუშ კალა ვისინაფამთი, ჰიმუთი შქიმი სტერი ორტუ, ირო თე უშქურტუ ჩი ბეშლოღლი მემედალი, ირო თე ჰიმუშ კალა იასენ, ორტასენ. ჰიმ დუდიმუში მუთუ პეატი ამუთხა მოხტუკო, მა ჰიმუში ჯუმა ვორტი, ჰიმუშენი ჰეკო ვორტი უშქურთ. მუჭო ვითანიში, თამუთი ინტერესანიონ. წანა 80 დო 18 ორტუ, მანებრა მიონურტუ, ჰიმ მა მიწუ ჩი, სი ამდღა ლაზი კოჩიშ კალა გოთანიშაფარე მიწომერთუ. ჰიმ წანაფეში ოროფერი შქიმი ორტუ, ჰიმ მანებრა შქიმი. უშქურტუ, მუჭო ლაზურიში მუჭო დერდეფენა მიონურტუ დო ჰიმუშენი მა ემჭოფუ ქაზიმი დო მანებრაფემუში თეატრა ნა იქუი, ასვაშა მენდემიონ. ქაზიმი ჰექო ვიჩინი. ჰიმ კიდალა ოწერი ჩი, ჰიმნა მოთანიშაფუ ოროფერი შქიმი დო ქაზიმითი ჯურითითი ღურერი ონაფუი. ჰინიში შურიში წოხლე დუდიშქიმი ჯევიღამ. ჰაშო ვითანიშით ქაზიმიშ კალა. ჯუმალობა თქვანი გურუპი გამაკათუთე ვარ იჩოდუ. სოლო კარიერი ჯოჭუშქულეთი, მანებრაფე დოსკუდით. ზუღაში ბერეფე ვარ ორტუკო, დუდიმუშითე ჰაკუ დიდი კარიერი ახენასერტუი ჰიმუ? მუჭო გიწუა, ქაზიმი როსია მუზისიანი ორტუ, ნოსერია კოჩი ორტუ. ამახტასერტუ დო ივიდუშუნა. აკალეთი მორო ზუღაში ბერეფეში ჩინობა, ქაზიმი ნუშველუ. ბაზი ორაფე ქაზიმინა იშქინამან კოჩეფე დვაწონერტე, ჩი შქუ ზუღაში ბერეფე ვიშქინამ. დვაწონერტე. ქაზიმიში ოხო დო ზუღაში ბერეფე დინტალუ დორ. მანა ვიდუშუნამ, ქაზიმი ხოლო სოლო კარიერი, ჯგირია სოლო კარიერი დოასერტუ. მარგალური ტრაღუდამტუ ქაზიმი, მარგალური ოტრაღუდუფეში იდეა სოქოლე მოხტუ დო მუშენ იბირდუ მარგალურო ქაზიმი? ამუთხა გიწუა, ჩითხასკანი ჯევაბი ვამეჩაშა. თეონაშქიმი არძანელი ვარ ორტუ დაჰა დო მა ჰიმ თუდემუში გოვუმქთურამტაშა, დიდო ნანა ვუტრაღუდამტი დო თეონაშქიმი აბგარინერ. მარგალური ვარ უშქურთუ ბერე, მარა ჰიმ მუზიკაში აქორეფე, ჰიმ მუზიკაში თონი თეონაშქიმიში გური ჯოტინამტუ დო ივიდუშუნა. შქუ იპტინერი მარგალური ბირაფა ნა ვიჩინით, ბირაფა დიდო ნანა ორტუ, ნანა ბელქანიაში. წანა 95 სტერი ამუთხა ორტუ. ზუღაში ბერეფეში ორა ორტუ დო შქუ ჰამ ნანა ბელქანიაში ნენა ჰამ მარგალური ბირაფაშენი დიდო ვიბგარით. მუჭო გიწუა, დიდო ჰისონი ვიით, დიდო მუთხაფეშკუნი, გურიშკუნი დონდღულუ ჰამ ბირაფათე დო მიშქურტე, მარგალეფე დო ლაზეფე ართ ხალხი ონა. ართ ჯინჯიშა მულუნ. შქუ ირო თე მიშქურტე ჩი, მარგალეფე შქუნი ჯუმალეფე ონა. მარგალეფე დო შქუ არი ვორეთ, მარა ჯოგრაფიკული პრობლემეფე მაი გამავიკა. ჰიმუში სიხინთი მიღურტე. ჰიმუშენი მარგალური ნენა შქუნიშენი ლაზური ნენა სტერი ორტუ დო ხოლოთი ჰიშო. ჰამუშენი მარგალურ-ლაზურ ჭკინიშენი ფარკი ვარონ დო ჰამ სქვა ბირაფაში ოტრაღუდუ შქუნიშენითი დიდო ბეჯიერთი ორტუ, ზუღაში ბერეფე ვარ ახენუ, მარა ქაზიმიში სოლო პროექტი დაჰა მუსაიდ ორთუ ჰამ ბირაფაშეფეშენი დო ჰამ ბირაფაფე დაღურუ. ამა დიდო ნანაში დოლოხე, ნენაში დოლოხე, ჰიმ წანაფეს მარგალეფეშ კალა კართი-კართი დიდო კონტაქტი ნა ვამიღურთეშენი, ნენაფემუში პრობლემონიონ, მემიხარსუით ჰამ ნენაფეში პრობლემაშენი დო ნა გიწკის სტერი შქუ მარგალურ ბირაფაფე, ხოლო ქორთულ ბირაფაფე დიდო გაიმართონენ, ხაზი მაანან ჰამ მუზიკა. ჰიმუშენი მარგალურ დო ლაზურ არ ვორთ, არ ნენან შქუნიშენი. ჰამ ბირაფაფე ოთრაღუდუ, ლაზური ოთრაღუდუ სტერი ონ შქუნიშენ. მა მუჭოთ მიჩქუნ, ქაზიმიშ მემორიალ ხოფას ქორე, სოთხა ოთხო-ხუთი წანა წოხლე გონინწუ, ჰამ უკუმეთიში ინიციატივითე დო ვარ ლაზური აქტივისტეფეში ინიციატივითე გონინწუ? ჰამ დულია ჰუქუმეტიში ვარ დო მუნიციპალიტიში, ბელედიეში დულია. ბელედიეში დულია, ნომა ჰამ დულია იქუმთანშა შქუ ვამითითხეი, ჰიმ სტატუ ვამოწირეი დო ჰიმ სტატუ ცაშა ეხთან ხოლოთი, მარა შქუ მიჭითხეკო, შქუთი ჰამ დულიაში დოლოხე ემჩოფეკო, დაჰა როსი, დაჰა მსქვა, დაჰა უჯგიშა სტატუ იასერთუთე მიდუშუნა. კოჩიში კოჩინოპა დო დულიაფე, ნა გოლახთუ გზათე იზინ, ჰიმუნა იქმტუფე ოტრაღუდუ დო აქტივიზმი მუშითე, ჰამ ლაზეფეშენი მუ ონ? ჰუი, ქაზიმი დიდო პოპულერია კოჩი ნა იუშენი დო ლაზური ტრაღუდუშენი, ჰამ ბეჯითია დულია. უჯი ნა ვამეჩასენ, ლაზურიშენი მუთუ ნა ვარ იდუშუნასენ კოცეფეშენი, ქაზიმია ცაცხილი ჯოჯუ. დაჩხური ჯოჯხუ ქაზიმი. ჰიმ დაჩხური ლაზურიში დაჩხური ორთუ დო კოჩეფ ოხოწონეიჩი, ჰაშოა ნენა მიონუნან დო ჰამ ნენა ვაგონდუნას. ჰამუში არ მუთხანი, არ მციქა ოდუშუნუ შქუნი ლაზეფეში ნოსი დუდი იდუნა, ჰამ როსია დულიაო. 33 წანერი ორთუ ნაღურუ ქაზიმი, 33 წანა დიდი მუთი ვარონ, მარა 33 წანერი კოჩიშენი დიდი იოხო ქოდოსკუდუ, სი კარაქტერი მუში როსი იჩინამტი. ქაზიმი ანდღა მიონურტეიკო ნენაფეშქუნიში პოპულარიზასიონიშენი, ლაზური დო მარგალურიშენი, ხოლო აქტივი იასერტუი ჰიმ? მორო იასერთუ, ქაზიმიში ა პროჟე უღურთუ ვაღურაშა. იტურტუჩი, ქიანაში დიდო ჩინობერი მაბირალეფე პკორობარე დო ლაზური მარგალური ვოტრაღუდაფარე იტურტუ. ჰამ პროექტი მუში ახენუკო ლაზური დო მარგალურიშენი დიდო დიდია დულია იასერთუ. ჰიმუშა დიდო მენჯელი ეპჭოფათერთუ, ჰიმუში ჰამ ნენა ოშინახუში მუჯალელეში დოლოხე იასერთუ, მორო. ჰიმუშკალა თიფლისიშა ნა მოხტით, ამკულე ვიდეოში ფრაგმენტი მიზირამუნ ინტერნეტი. კონცერი ოხენუშენი ორტუი ჰიმ ვიზიტი, ოქორთურა მუ გაზირეი დო ქორთუფეში რეაქციონი მუ ორტუ? ჰიმ წანა ფატრიქხანეში დოლოხე კოჩი ორთუ, ხუ იოხო მუში ვაგომაშინენ. ჰანი ლაზეფეში ჯინდო ა დულა ოხენუ გური უღურტე. სიმორა ვამიშქურტე თავი, მუ გოლი, მუ ეიმი უღუნან, ვამიშქურტე დო მიოხე შქუთი ნა მიოხამან კოჩეფე, ქორთუ კოჩეფე, პრობლემი ვარონ, ზატი მანებრაშქუნი ბაიარ შაინი კონტაქტი ჯორთუ. პრობლემი ვარონ, შქუთი ვიდათ მარგალეფეშკალა, ქორთუფეშკალა ვითანიშათ, დიდო მუთხალეფე ოქორთურა ლაზურიში ჯინდო დიდო მუთხალეფე ნაონ მიშქურტე, მარგალეფე დიდო მერაღი მაატე ზატი. მიოხე, დავეტი მოღოდე, მიჭანდრე, შქუთი ვიდი. ჰამ კოლხური მუთხაში გონწაფუშენი, ასოციაცია გონწაფუშენი ასერი ორდუ. დო ჰიმ კართიში, თიფლისიში ოპერაში მუთხა სალონი ოიფშუ კოჩეფეთ, ლაზეფეთი ქორთე, მარგალეფეთი, ქორთუფეთი ქორთე დო რეცეფციონითი ნიჩუ ჰამუშა ოკარშე, ჰიმ დღალეფე იშტე, ჰამ დიდი ივენტი ნო ორთუშენი, ტელევიზიონეფეთი შქუნიშკალა ინტერვიუეფე, წინა ზირი მუთხა ჰიმონდე ივიდუ შუნან. ჰექო თაბი დიდო კაი აწონეი, ქორთუფე შქუნა მოფთით ექო, ნავითრაღუდით. თაბი ქოგვიშქუნ, სოფრაფე დიდგენ, ვისინაფამთუ სოფრაფეში ჯინ, მიწომენანჩი ჰექო, ჩქუ ქორთუფე დო ლაზეფე ართ დინცხირიში ვორედითუნა. მათი ვუწომერჩი ჰინი, ართ დინცხირიში ვავორერთ, ართ ჯინჯიშა მოვულურთ, მარა თქვა ართ დინცხირიში ვორეთ იწურთნა, ეგერე იშო რდუ ოწირით, იშო რდუ მექცებეფე ლაზური დო მარგალური დოგურით, ლაზური დო მარგალური ტელევიზიონეფე გონ. ჰატა ლაზური დო მარგალური ოქორთურაში ოფიციალური ნენაფე წოფხ. ართ დინცხირიში ვორეთ. რომანტიზმა მსქვა მუთხან, რომანტიზმ. მუ, იაუ, შქუ ართ დინცხირიში ვორეთ, ართ ხორცი. ჰამ რომანტიზმა. ხო, იშო იწურნა, ართ დინცხირიში ვორეთნა, მუშენი შქიმი მარგალური ნენა სქანი ოფიციალური ნენა ვარონ? მუშენი მარგალურიშენი ჰამ ნენა ვარონ, ა დიალექტი ონ? ჰამ ჭითხაფე ბეჯითი ჭითხაფე ონ. იშო რდუ, მა ართ დინცხირიში ვორეთ ვამიწვა. ჰა, მის ვარეჩი, შქუ დიდო იაკინი ვორეთ, შქუ ჯუმალეფე ვორეთ, მორო ჯუმალეფე ვორეთ, მა თურქეფეშკალათი ჯუმა ვორეთ. მთელი ხალხეფეში ჯუმაფობა მიშქუნ, ინი ვიჯერ. მარა ოქორთურა მა, თქვა ქორთუ ორერთ, თქვა შქუნი დინცხირიშა მულურთ მიწომერთ-ნა, ჰამუში რესპონსიბილიტი ონ. ჰამუში რესპონსიბილიტი დულა ოხენუ დიდ. დო ამუთხა დოგიცვა ჰამუში ჯინ დო ქუი თურქია, თურქეფე დო ლაზეფეში გენეტიკური მუთუ მუთხა ვარ უღუნა, კონტაქტი ვარ უღუნა, ქოგიშ. შქუ თურქია თურქეფეშკალა მუ კონტაქტი მიღუნან, ოსმანლიში დოლოხე ნა ვორთით შენი, თურქიაში მუთხა ნოწილები თურქიაში. დო თურქიაში დევლეტი მექთეფეფე, state schools, ლაზური ნენა ოფიციალური იჩინამან დო გოშქიღონი დერსი ჰაკი მომრჩე. თურქეფე ჰამ მიხენე. ოგნამი, მუთუ კონტაქტი ნა ვამიღუნან თურქეფე. თურქეფე შქუ ლაზეფე შქული დინცხირიშა ორერთ ვამიწომენ. ამა ოქორთურა შქუ, თქვა შქუნი დინცხირიშა ნა ორერთ მიწომერან ოქორთურა, ლაზური დო მარგალური ნენაშენი ოფიციალური მუთუ ვარ იქუმან, მუთუ ნა ვარ იქუმან სტერი, ლაზური დო მარგალური ნენა ოქორთურაში ნენაფე ნა ონში დეკლარაციონი ბილე ვარ იქუმან. ჰამ ბეჯითია პრობლემა. ქაზიმიში მემორიალიში თოფიღიშა გოვიქთერ ჰუი. ქაზიმიშ მემორიალიშ თემაშა დიფრთუქ ასე კუნტათ, ართ შირწანაშ წოხლე, სოდგარენ გებგონ, ზუგდიდს ქაზიმიშ მემორიალიშ გედგუმა ოკოდესია, ზუგდიდი ქაზიმიში მემორიალიში ჯედგუმ გორუმტესია, არჯურ წანა წოხლე, აშო დომაგურუ, მარა მენდრე მუჭოთ იჩიებდესუნ თეში, სოთინ ბაზარწკუმა ვაგედგუნა თე მემორიალს, ქოღოლეს და, მუშენ ბაზარი გამაჩამუში სვა ონ დო ჯენჯარეერიში ოკაზანუში, ბაზარი დიდი მატერიალური კულტურიში სვა ვარონ, ბაზარი თეატრი ვარონ, ქაზიმი კულტურა დო დიდი მატერიალეფეშკალა ნა იქთერთუ ამითხა ორტუ დო მემორიალიმუში გონინწუნა, ნოღაში ცენტრი გონწით, მითი გორუმთ ჰამ დულიაში ოხენუნა. ბაზარიშ უჯგუშ დიხა დიგორუ ქაზიმიშ მემორიალიშ განწყუმალო თაშ ბჯერს. ჰაშო წულუ-წულუ ამდღანერი პროგრამიშქუნი დიჩოდუ, ქაზიმიში ალბუმეფეშენ, ჰაიდეშენ დო ვიაშენ ვოჭანდრინით ოტრაღუდუფე ჰაქო. ალბუმეფე გომირთუშენი მეჰმედალის დიდი მარდი ვუწომერ. ათაშ ჭიჭე-ჭიჭეთ გეთუ ჩქინ ამდღანერ პროგრამაქ. თაქ ქაზიმ ქოიონჯუშ ალბომეფშე „ჰაიდე“ დო „ვიაშე“ მიღუდეს ბირეფი დო თე ბირეფიშ მოჩამაშენ მეჰმედალის დიდი მარდი. ჰაშო წულუ-წულუ ამდღანერი პროგრამიშქუნი დიჩოდუ ქაზიმიში ალბომეფეშენ, „ჰაიდეშენ“ დო „ვიაშენ“ ვოჭანდრინით ოტრაღუდუფე ჰაქო. ალბომეფე გომირთუშენი მეჰმედალის დიდი მარდი ვუწომერ. თაშ გეთუ ჩქინ ამდღანერ ნოჭყვედიქ, ქაზიმ ქოიუნჯუშე ბრაგადეთ, მეჰმედალი ბარიშბეშლიწკუმა. ამდღანერი ნოწილე ჰაშო დიჩოდუ, ქაზიმ ქოიუნჯუშენი ვისინაფით მეჰმედალი ბარიშბეშლიშ კალა. ჩქი მეჰმედალიწკუმა მასმა პროგრამა ხოლო მაღვენუნა ლაზურ კულტურაშ ასოციაციაშე, ასე წოხლენცალო მორჩქილაფაშენ ამდღა ხოლო მარდი, ანწიან პოდკასტის ხოლო აკიპკათათ. მასუმანი პროგრამითი გამოვიონამთ მეჰმედალიშ კალა შქუ, ლაზური კულტურიში დერნეღიშენი ვისინაფათენ. მემიუჯით შენი მარდი, ნცაშა ეხტით, ნამოლუნ პოდკასტი ხოლო ოკო ვიკათათ. აჰოროპას ინჯგირინ ღაში, გური მუჭო დომიღაში. სერირიშენი სერი რენ დო ქუკუმელანა კუნღაში. სერირიშენი სერი რენ დო ქუკუმელანა კუნღაში. სერირიშენი სერი რენ დო დიდო დო ნანინა. ნანინა დიდო, დიდო ნანა დიდო, დიდო ნანა დიდო, დიდო ნანინა.